Que un niño ronque nunca es normal. Se denomina roncador a un niño que ronca más de 3 días a la semana por 3 semanas consecutivas. En porcentaje constituyen entre el 10 y el 20% de toda la población infantil hasta los 9 años de edad. Entre los factores que inciden para que un niño ronque están, primero, el exceso de peso. Segundo, alteraciones anatómicas estructurales de su sistema respiratorio. Tercero, uso del chupón más de los 3 o 4 años de edad y el hecho de que se le dé alimentos triturados previamente y no mastique los alimentos. Y cuarto, infecciones respiratorias, alergias, asma o exposición a contaminantes ambientales como el humo del cigarrillo. Un 20% de estos niños que roncan provocan un fenómeno que se llama apnea o hipopnea del sueño, en el cual durante el sueño nocturno tienen episodios donde no respiran y se quedan sin respirar por más de 20 segundos. Más sobre el niño que ronca en el próximo video.